les rocs. Par-delà les blés noirs, les fromences et les seugles, loin des terrains boisés, poudreux, herbus et mous, au bord d'une rivière aux écumes remous, il songe, familier des lézards et des aigles. Aspect fantomatique, inertie, stupeur, jeunesse qui survient des milliers d'années, silence des cœurs morts et des âmes damnées. Ils ont tout ce qui trouble et tout ce qui fait peur. La rivière qui hurle les moutons à leur base leur devient miroir talentueux et fou. Et, quand l'hiver la fait déborder de son trou, les cravages d'écume et les gifles de vase. Au mois où le zéphyr plein de suavité emporte les parfums de la fleur qu'il balance, l'aspect qui vient montrer sa tête en fer de lance au bord de la fissure et de la cavité. Anxieux, dans la brume, on dirait qu'ils attendent je ne sais quel départ aux mystiques adieux. N'ont-ils pas l'air de voir? Et cependant point d'yeux, point d'oreille, pourtant l'on dirait qu'ils entendent. Mais, colosses navrés de ce pays affreux, ils alarment au loin les vallons et les côtes, car le cri des hiboux, leurs invisibles hôtes, est la funèbre voix qui sanglote pour eux. Groupés là comme un tas de monstrueuses bêtes, ils veillent tristement les horribles rochers, que le soleil les brûle ou qu'ils soient accrochés par les feux zigzagueurs et grondants des tempêtes. Un dont la pointe oblongue imite un coutelas et dont chaque lézard a l'air d'une blessure, rongé de champignons, d'herbes et de moisissures, se penche avec un air effroyablement las. Un autre figurant un couvercle de bière, qui serait tout debout sous le grand cieux pensif, fait teinter par instants sur les feuilles des ifs l'éternel suintement des larmes et de la pierre. Et tous, diversement lépreux et bossués, rendent la solitude encore plus déserte, et par leur seul aspect qui glace et déconcerte, disent leurs maux soufferts et leurs ennuis sués.